This is the grand spectacle of caparisoned elephants participating in the Thrissur Pooram festival. Look at the majestic golden front cover on the elephant's forehead and upper trunk. Here you see an umbrella held by one of the men sitting atop the elephant. The man behind him is holding what is called as chamarams. In this video, I take you behind the scenes to a shop which makes these elephant decorations in Kerala. Let's go. These are some elephant decorations here. This is the owner of this house, Mr. Venkatachala here. ராஜுன்னு சொன்னாதான் தெரியும். நமஸ்காரம் மாமா. என் பேர் வந்து வெங்கடாச்சலம். உங்களோட பிஸ்னஸ் இது. ஸோ இது பேர் என்ன? எஸ்வி ஏஜென்சிஸ். எஸ்வி ஏஜென்சிஸ் Chathapuram elephant decorations. All the functions to which these people have contributed, these elephant decorations, all this are manufactured here by this gentleman. Chathapuram elephant decorations. இது பேர் என்னது? தடம்பு. பகவான் இருக்கார் இப்ப. இதுல வந்து பகவதி இருக்கு. பகவதி இதெல்லாம் மயில் பீலியில பண்ணிருக்கிறது. வாங்க. ஆலவட்டம். ஓகே. கொடை. வஞ்சாமரம். It is called வஞ்சாமரம். இது cost இது எത്ര காலமா இருக்கு நானே பார்த்ததில்ல. பட் 15,000 rupees per kilo today. இதோட வேல்யூ இஸ் 15,000 rupees per kilo. அங்க பாப்போம். இது குறவா இருக்கும் weight. ஜெனரலி இது full Thrissur போறதுக்கெல்லாம் யூஸ் பண்றாங்க. இதெல்லாம் weight கூடனா இருக்கும். அது அவா சொல்றா it will have weight 4 to 5 kilos. And 15,000 rupees per kilo. This is coming from Tibet. Tibet, some yak. தொட்டு பாப்போம். ஆமா உடி பா. அதாவ இது ப்ராசஸ் பண்ணி க்ளீன் பண்ணி then they are அங்க இருந்து they are ரொம்ப சாஃப்ட்டா இருக்குது. இது வந்து வஞ்சாமரம். Tibet ஆலவட்டம். இன்னொரு தடம்பு. இதுல வந்து 20 எண்ணம் இருக்கு. 20 எண்ணம். ஆமா. பகவதி. ஆமா. அதான் டிஃபரண்ட் ஹைட்ல. இல்ல இது மீனாட்சியா? 6 அடி. നോക്കരുത് അതെന്നിടാൻ പറ്റും. இந்த யானை மேல ஏறுறது. எது? இந்த weight இதெல்லாம் all these will go on top of the elephant. மூணு பேரு ஏறுவா. One will be holding this one. One will be holding that chamaram. அது பேர் என்னது? தடம்பு. அது 4 பேர் இருப்பா. 4 பேர். 3 பேர். தடம்பு பிடிச்சிக்கிறதுக்கு ஒரு ஆளு. 2 elephant வந்து 4 people. அரட்ரி. அப்ப 4 பேரோட weight plus this weight it will be about 100 to 150 kilos. It will be carry. ஆனா யானைக்கு வந்து செம்ம weight ஆச்சு. அதுவே 1000 weight 1000 கிலோ தாங்கும். பாத்துங்க மேல. இதெல்லாம் யானையோட. அங்க பிக்சர்ல. இதே மாதிரி கோலம் உண்டாக்கி வச்சுட்டு ஏதாவது ஃபங்க்ஷன் வேணுமா கிட்ட மாதிரி அதுல மாட்டிப்பேன். ஐயப்பன், முருகன், சிவன் இப்படி ஏதாவது வேணுமா மாட்டிக்கிறது. இதெல்லாம் பூஜாக்கு. இதெல்லாம் இப்ப பூஜா கொண்டு வந்து மழை சீசன் உண்டு. If you like this video, subscribe to my channel Madras Joint Replacement Center. Like, share and comment. Pass it on to your friends.
press the bell icon to stay abreast of new videos. I'll see you in the next exciting video.